iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura yung istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Ada kayo nagahim nagtugtugaw dito yung sirop ni Mangga. Anya ka diti pampananutin nyo. Ay, nagsasaruno at tawad na bagyo dagiti pagay. Na nagsakak ko ba, tanagawid kan, nakapagdesisyon kan, asaan kan ngagsuple. Amanggad iti balasi utaaw. Hingga kita abat. Nga nadadaal ti balay, gapo iti kinapigsa ti bagyo. Tatang, saan ko man antay tati pakasikuran nyo? Pasukatan tayo langan, iti ibunggalo ti balay. Saan ka de? Apag negosyom tinaurnong mo apag-approach? Oray store lang ti mapatagdar ko ang negosyo, tatang. Wano, agaplayak iti trabaho ko. Oray, ta nakaturpusak mo iti kuleyo. Sige, sumrag kayo, tamno makapagkape kayo. Sige man ka raw. Tayo nakitaan no, anda maapit iti na bagyo apagay. Pero mingamin anang dipais. Ay, Ano sa inyo no maniti maapit tayo, tatang? ni nga ron na, Mrs. Solomo, ti pampanonotak. Ang talo at tawag, ajak, may itin ti usto nga bingay na. Kasarita yun to anay bagtatang. Maawatan namat nga ta. Saan nyo mo't anagayatan nga awan man maapit yun? Saan tayo amaliklikan ti kalamidad? Saan kumaday tati gapuna? Maawanan tayo itinamnama. Agtuwaw kayo, taagtemplaki ti kapiyo. Ay, yaman na. Maan kayo kadi itin na poy. Nang lukatak iti dilata, kat iso ti linutok asidaan. Ay, iwan man. Ay, amangan gamin no, maibayaga kiti talaw na. Nalabay, mapanak to ijay balay na Mrs. Solomon. Entron balay ba? Naimbaga malamyo, ama pilo. Papanan nyo ka di. Ay, hindi. Si kabat gayam, tagtak-takdar iti ruwagan niya. Saan ka adalaan sila dagos? Kung nakman no, ada ka iti apre ka nagtrabaho. Nagsakita kami, ama pilo. Kinaputnak ti malaria. Isasaan ko ang nagawidan, ajak nalpas ti kontratak. Ay, sus. Nag-stand ka ba't gayam ay? Naimbaga nagmutkid din, ama. Yung medyo nakapsutak pa ilan. Madlaw ko nga raw, analosyaw talaga. Kaya, Jesus, kimotong ka. Nagbanag ti bagim iti. Ama, malagip ko. Kumusta ni Mayla? Adulakid din turnong na. 20 lat itawan na, hindi nag-abroad kalpasan na nakaturpo si Koleyo. Ay, nalpasan, ti kontrata na. Kaya saanan nga subli siya abroad. Kapilitan, apag balay, tinaurnong na. Tanabagyumat ti balay. Saan na natalgan apagyanan? Ay, sige man, tinakitaan titalang ko, perde. Agpuyog tayo, ama pilo. Umayak man lumang abiti presko nga angin ni Jatalon. Ay, wala. Dandan ti Pasko ah. Ngayon nadagaan pa ilang na ti panawan. Nasakit ti ulok. Malagip kumanan ni Annabel. Planok may kasar kuman. Ngayon adamot gayam nobyo ng Amerikano. Kat iso ka no ti pakikasaran na. Jak namnamain arupkon na. Oh? Ni mama. Awagan na ka. Hello, mama. Pasado alas 9 ni Tibigan. Yung awan ka pa ila dito yung opisina. Ano saan kayo may mawag? Amangan no sa anak pa anak kariing. Nasakit ti ulok. Takasano, nabarbartag ka manan, idirabi. Nasakit sa unay tinakam mo o itinaam mo makikasaran ni Annabel. Talaga maluksawak, mama.
Ila Annabel tinakaiturad na ng loko kanyak. Daytan ti pagnakmam. Manon ababa itinagang angawam. Kan pinagsangit mo. Ay, taklaunin ni Annabel, mama. Kaya't ko kuman nga ikasar. Kat, saan mo nga ron akabailan ti umay mga opisina? Yak mo, mama. Ngam kita akto, no, mayat tong tirik na kintun lapas pangal daw. Bye. Kastigayam ti kasakit na. Ay, naimbag ang malamiyaw, sir. Nakati ni madam. Saan tayo simang ko ti mama? Dandani siguro matitan. Kasla marasin kayo, eh. Diyak lang malagip tinagan nyo. Ay, sir, may saa ka na giti katalunan ni madam. Italagamin anasangok ti imay, tapnaw ipakaamaw. Noan niya ti namsaakan ti bagyaw, sir. Ne. Hindi mo madayto yung mawawag ka. Mabit lang, ama. Kasalitak labiit. Hello, mama. Saan ka magkaimay dito yung opisina? Uwan gayam. Marabyan na kaagawid. At nadarayak apaskan. Okay, sige, bye. At dagayam darayan na paska ni mama, eh. Ketrabiin to ng makasangpet. Nalabsan na kumitatang mo agtaktak na tiruangan mi tay bigat. Nalpas gaya man ti kontratan. Oray mat si kama ng Ferdy. Nag-awit ka matan. Nagawid ka dagos, saan ko nalpas ti kontrata. Ito na anaya, maimbagana, kat kabala akong tagtrabaho. Agsubli akong nagtrabaho driver ti construction company ang nagobrak. Nagsayang. Heavy equipment sa ti iman manehong. Kutakal ti sweldo. Kalkalaingan na lang. Kastoy na, tinapasama kanya ako. Naimbagkan ka, taado turnong mo. 8 taon man sa nagtrabaho iti balasyo tao. Amang ano basit tulangan ti mabati. Kakasapulan ang mapatarimaan ti balay. Napaggada pag naadan ta nagirik. Sungan anong sakti agita dito'y salas. Mabalin, asaan na matuloy ti plano ko ang negosyo. Naimbagkan ka, taado turnong mo. Siyak ngay. Malya. Manong Ferdy? Napimpintas ka man rin ita. Agyaman na. Di pa ilang ako sunadak ni Malya. Yung kasalong agara makinkwana. Katawan mo't may pagpanakil ko pa. Urayak lang na bang aran kalpasan ang nakaligosak, mama. Gimanay gayak ta, nagwatwata kami. Bayat ka din tiriknam, amapan iti opisina, Arnaldo. Well, mama, iso ajak na ginumi dirabi tapno makariingak ang masapa. Isardag mon ti agbisyo. Kan agsingsingpot kan kadagiti babae. Saan yung maipalagip dahi ta? Amuyo ka di anay tagtaginap ko git din. Asaan na natuloy ti panakikasar na iti nobyo ng Amerikano? Nakatrahe di boda may maragop kanya. No, kas pangarigan ta agsublikan ka. Awatan pa'y ka di. Ni Annabel ti planok ni kasar. Pagbaliwak ko man. Ngayon pagtagay na plan dahil mga. Saan to ang mapasamak ng sinubyan kami pa'y? Sakbay ang mapantay iti opisina. Mapantanto pa'y la ijay away. Ta kasaritak ni lakay pilo. Wan gag peso eh. Kung na dahil alakay, nabagyo na giti pagay na. Kastamanan di namin sa natawan. Saan nga tapambar na lang nga mabagbagyo na giti pagay na? Agad nakasarita ka karpentiraw. Mangayab tayong tulaangan iti kadwana. Uray, 5 dalaang. 3 a karpentiraw ken 2 a piyawn. At sikaswak pa'y lang ti building permit tatang.
So ang kasapulan nga agparami tayo iti plano ti balay. Ay, saanan? Tiket mo gamit tiket dakil abong galaw. Kaya't ko tinalawa pagpusipusan tata. Saan mat kiti analawa unay, talo lang ti kwarto na. Kaya't ko ama cellphone tumatlaang da iti kusina. Ano? Kasla iti sangaw ti balay ti ayan ti agbuspusina. Ang mga no ni Madam Daytan. Madam, kas makita yaw iti talon niyaw. Ay, namin pinsan ang nagdipes. Nakasaysayang ta, nabunas dagiti dawa na. Nakapagbagasan dagiti dawa sakbay ang nabagyaw. Ayan. Ay, awan ti mabalin, pilo. Nabayag pa'y kitin, ajak nakapasyar dito yung lugar iyo. Mabainak lakuman, ajak manin makapaghabang iti usto itapa nag-aapit, madam. Ay, saan ka madanagaan? Ta maawatak mo. Ay, what kayam? Si Mangpat gayam, ti balasang mo. Ay, wan, madam. Saan ka ron gagsubli dya abroad? Hangam, kapilitan apagbalay mo yung tinaurnong na. Kasta ka di. Sige. Saan kami nga ro din gagbayag? Matagtekan san ni Arnaldo. Kaputa, saan matan adim saag iti kotse. Tanda pamuya ang tibalasang nila kay Pilo. Naputaw tanabayag gaya man nagabrot. Nagsabat ita ti panagkita mi. Ngam nagdumog. Ado ti kaskan kwa na tinagay-ayamak. Uy, Arnaldo. Nakasago ka iti computer ngam kasda nagunag ti pampanunutam. Di mo ibaga laglagi pa man ni Annabel. Mama, saan tayo napagsaritaan day di babae? Ado ti mabalin ko apang isukatan ken kwa na. Di mo ibaga pagay-ayaman manen dagiti babae. Kakaisuna ang nagayata ko na tinapod no. Lino ko nakmet. Saan mo apagbalsan ti awan basol na iho? Pag nakmam ko maday chay, tapno agbalbaliw kan. Manang Freddy, anda ka gayam dito sa ti balay na arkitek. Talaga baknangan arkitek. Nagdakkel ti balay na. Nagadupalugan na. Ado ngamin ti kontrata na. Napaanak nagpaaramid iti design plan. Nakasapulan data iti panagahalak ti building permit iti munisipyo. Papanang haruditan malya. Mapan ko kasarita ni Kapitan, ta mangalak iti barangay clearance. Aldaho na. Ada pag merendaan ita sidag ti barangay hall. Mabali na may sakto tumulong. Among magbasit ag karpintero. Yakla mo, nandan nakasarita ti karpentero kadwana. Ha? Awan ngamin ti ado apagpasweldo. Naimbag tayo manugod da, maki inaldaw laangan. Dakil ngamin unay ti magastok ng pakontrata. Agyaman na, ti panangkuyog mo kanya, nangasikaso iti permit. Nabayag namin nga awanak di ti lugar tayo. Yak amo ti turturungan. Amok tararamidak. Tapasaray itugot nak ni Busede. Siya kami di taltalgan na driver na ini. Kalpasan dahi tayo pa nagmeriendata. No, dapay papanam. Muna at tulatan nga gawi. Ang mga no dapat kaya't mo pagpasaran. Kas kumay ti igit ti babay. O no, ada ka di pa aramida mo. Awan. Yak pa'y ngamin nakadesisyon, no, ituloy ko ti ag negosyo, no, agaplayag iti pagubraa. Pampanunutot ngamin, no, manulaan ti maganansya kiti store. Mabalin ko matkit di ti ag extra job. San kumatpay ang nakasarita ni boss? Awan ka din ti panggap mo nga agabro. Saan ko pa napanunod dahil ta? Diakon kaya tagsubli sa Africa. Mabaling nga agaplayak dito sa Bali Pavilion. Gamlo ka lagi ito yung aldaw. Kaya't kung nga ipahit ti panawin ko ka. Ha?
amo ka maklahat kay timbaga. Among agal-adal ka pa langit ti kuleho di. Ngam kurso na dakal. Oray na nuwak lang. Kahit ko nga irok noy, ti panagayat ko ken ka. Makadlawak sakit di ka na kayo kiniferdi Nagkuyog kayo anapan iti barangay hall ede. Sa ita? Nagkuyog kayo manan anapan iti munisipyo. Malumpayin nakasangpit kayo. Inaawis na kami ni Manong Ferdi, nagpasyar iti igid ti baybay tatang. Nagdato ni Manong Ferdi kanya. Nafartak ni Ferde. Saan ko ang mababalaw? Napintas ka anak ka. Di ka nung pailaan agad adalak iti kuleyo, akorsunada nagtatang. Ngam no, ayatan naklaan, gaputan na pintasak. Saan kong aklunan? Ngam, at takadimot panagayat mo kini Ferde. Diya ka mo, tatang. Anya ti panagkunayo. Lasing pet, kaya nadayaw. Ano pa'y panatayo ba't iti kasasaan ti panagbiag? Nga mo saan aday tati makatubag anak ka. Enton agasawa kayaw, kahit mabalin nyo ti at tinulong. Saan ko pa'y lang akayat a panunutan day taaba nagtatang? Saan ko pa'y akayat ti makiasawa? Painak launay ka na kayo, madam. Masisa kayaw, no na ito'y laang ti kinabailak nga inyabang. Kaya di talaang ang makaumayak, tamad na mga menti pa nagpabalay may. Awan ti anyaman da, gapota maawatak pilo. San abali madam, bareng makaabrutak tumat laang. Aywan gayam, mais ti plano ka imula ita. Nasaya at no kasta. Malagip ko man kindi. Ti balasang mo. Agsubli ka di pa iti abroad. Imbaga na hindi kanyak madam, isaanan nga agsubli iti abroad. Ay, tsak amo no, anya talaga ti plano na. Tuwan nga peso, mama. Api asaan nyo apag-applyan ti balasang nila kay Pilo iti kumpanya? Anya sinaganay tayon? Maliamat ti magmanggag ko ngayaw awag ni Pilukan ko ana. Arnaldo, amangan no sabali man anti pampanunutem. Kasasanak nga agbyag nga awan babae iti biyag ko. Ay, talagan sa adi ka pa'y nagbalbaliw. Sa kayat mo nga iraman ti balasang ni Pilo? Anya ti amuta yung mama. Kalpasan ni Annabel, isugayam ti maasawag. Ti anak nila kay Pilo. Isu na lang ta amangan mat no addan nobyo. Pasensya kayo na kuman, sir. Saan pa'y ngamin analpas ti balay? So, anagadawara. Dalagit dagang amin kan mama. Ano kayat mo ti agtrabaho iti kumpanya ni? Agi amanak iti dayta ajaya yun. Diyak pa'y ngamin na panunod na inya taramida. Okay, agsubli ka di pa abroad? Saanin, sir? Malya, awakan naklatan ni tinagan ko. Saan nakakadin na palubusan tinobyong? Bueno, plano yung kadin ti agkasara? Awan pa'y kaayan-ayat ko, manong. Nagkariakan ka sa anak kong agsubli di abroad. Iplano kat, ag negosyo ako malaangan. Ngam dakal ti nagastok ti panakatirimaan ti balay mi. Tinawan mo't ngaminan adalapusan dagiti napipig sa bagyo diti lugar tayo. Kat dakil ti epekto dahi iti ekonomiya tayo. Pure ti kumpanya mi kat apektado met. Kasi ti makita yo, saan pa'y analpas da ito'y balay. Ado pa'y ti kurang na. So, mabainak la kumamang pasangbaykan ka. Awan anyaman na. Do kayat mo ti agapla iti kumpanya mi. Agpasyar ka di opisina. Do kaano amasangon. Magtada kiti calling card. Ada dito ti address ti kumpanya kan mabalin mo apagawagan. Agi aman iti jaya yo.
panunutak anaimbag. Sa bagay, lusaanan nga umanay ti ornong mo kag negosyo. Ag-apply ka langan nga trabaho iti kumpanya na Mrs. Solomon. Oray tayong mat ni Arnaldo. Nasdawak nga ron, takilata nagpasyar tata. Ah, ay di. Ay ti kayat mo asawan iti dayta. Aday. Anda ka di sa baling nga impaganakin ka. Awan matkit di. Nagnerbyusak. Jaklain padlaw, kabayatan ti panagsarsarita mi tatang. At apog ka di, apanggap na ka nga armag. Ay, tatang, Ay sa bagay, maawatak ni Arnaldo, napintas ka. Ay gamti abaw ko. Ay day lang, ay ano, tinobya ni Arnaldo. playboy no kasta tatang. Adugaya man na babae ti pinagsangit na. Ay gam, mga asawa ko man. Eh tidakas na, day. Nakiasawa iti sa bali. Tinobya na, akayat na apakiasawaan. Apag iso ang makabato ka kiti balay damalya. Itay pumanaw matikot siya. Kaslat na nakakita ako ni Tiday Dialogan. Agar aram nga ta kini Malia. At nagayam karibal ko. Lupay nasingit kami kini Malia. Sa anak ang makasigurado. No at damatrik na kanya. Oh, talaga gayam nga intuloy mo tinangalukoy kin ni Malia. Tapno agaplay iti kumpanya. Apay, anya talaga ti panggap mo. Kayat ko nga tada maya sa dag ni Maria kanyak, mama. Adun, ababae, ti pinasangit mo, iho. Saan mo kuma nga iramraman ni Malia? Kaasimat. Kababain kin ni Pilo nga amana. Diyak ko man kaya't apagsaritaan tayo ni Annabel. Ngaman niya ti amoyo. Ang mga no ni Malia tinaikari apakasarak. Amo ka saan ka amalapdan iti kayat mo nga aramidan. Ngam no saan ka asigurado, pangaasim iho. May saak met a babae. Ket, amok, no anya ti marik na ti masakitan. Nakita nga ito nakakot siya ng pasarking kay Dirabi. Bak nang gayam ti karibal ko. Ni Manong Arnaldo dayjay. Ti anak ni Mrs. Solomon nga akin daga kadagiti taltalunan ni tatang. E may nakisarita kanyak no kayat ko ti agtrabaho iti kumpanyada. Kit no agtrabaho kanto ni Jay. Makapagsiningit kayon. Agselselos ka kadi? Awan gayam karbangak. Nasair kon samat ten darik nam. Pangaasim, saan ko maasabali ti panunutam? Pakawan anak. Nga madakayat ko adamagan kinta. At akanimat lang namnamaking ka. Saan ko payla ang masungbatan day ta sa ludsud mo? Adalag payla ang tirik na. Si kagayam ti kunkon at ti sekretarya nga agur-uray asa nga ilik. Adu nga min ti bisitak itay. Naimbag amal niyo, Mrs. Solomon. Imay namin ni Sir Arnaldo ije balay. Kat imbaga na, ano kayat ko ti agaplay iti trabaho. Na istorya namat kanyak dayta. Ada sumagmamano abakan ti a posisyon dito'y opisina. Na itugot mo ka di ti resume, ti biodata. Ada dito ya folder, madam. Nakala na dita ti work experience ko ije balasiw taang. Okay, sige. Ibatim tulatan. No nakalanad ti numerum dita, awagan da kan tulatan. Amangan, no ni Arnaldo ti makisaritan to ken Kamalia. Nag-flight ngamin, idi kalman.
At ngamin na patag nga inasikaso na ijay Manila. Sige, madam. Apay. Saan mo ka di nga inawagan sakbay nga imay ka? Saan, Mrs. Solomon? Ay, sana bali. Saan nak ang makasarita iti mabayag? Gaputa, ado tirumbeng nga asikaswag. Aragsakan na tayo may gaya man nag-apply ni Malia, mama. Inawat ko man adagos ah. Saan ba't nga rod ang mabalin, Arnaldo? At na sumagmamano nga aplikante. Kat manula ti bakante a posisyon dito'y kumpanya. Kaya tiyo asawan, saan yung nga awatin ng empleyado? Kasta unay paymat nga rod tiragsak ko. Inalukoy ko ngagtrabaho dito yung opisina. Sa kalpasan na. Arnaldo, saan matakas na ti kayat ko asawan? Adalan tayo pa, no anya ti maiparbeng at trabaho na. Uray, si Kanton ti mang-interview kan ko ana. Mama, noon niya ti kangat mo na posisyon kan katakala na sweldo. Iso ti itad tayo at trabaho na. Anya, kasanon dagiti nagat nga to ti adal na. Kan ad-ado ti padas na nga aplikante. Da kayo matlatinag ko na. Ama asyan kayo kadakwada kinila kay pilong amana. Iho, amok. Amok no anya talaga ti panggap mo. Mama, dahil ito'y kaditi pagsinupyatan tayo. Pagsaritaan tantulangan day ta abanag, inton makasangpet ka. O sige, addaakton di tayo bigat. Pawagan niyo ti sekretarya, apag sublin niyo ni Malia. Sige nga rod, mama. Bye. Kasla makit-kita kan. Awan ti rason asa anak nga aklonan ni Malia. Awan mat nobyo na. Naipayagan kami, DJ Talaw, danak ko. Kinatungtong ko, nagiti pada ka bandalon. Ito'y agbalawak. Pangal daw mo, gaya ba? Okay. Kumusta nga iti pa nag-apply mo? Awagan daktulat ta kanon tatang. Le, napay. Wala ka man no, sigurado nga awatan na kang empleyado. Kat ni Arnaldo, tinangawis king kang agapla. Saan na akayat sa wanday tang, awatin da ko na dagos tatang. Saan matla siya ti aplikante? Sino ka di, tinakasaritam? Ni Mrs. Solomon tatang. Ada kano ni Arnaldo ijay Manila at ada napatingain na si kaso na. Talaga, nagagat kayo, Ama Pilo. Nasip ngeten. Yung kagapgapuin sa pay lang iti talon. Di mauasat kami, iti balay na asaw. Talapanak nagibaga iti layon, ti binding ka imula. Ket, kumusta ka ba, baraw? Itaman lang nakita ka. Nibagak samot din kada kayo. Nagsubliak iti sigod na trabaho. Driver ak tibak ko. Pagpampanunuta, no, agsubliak tumot lang agtrabaho, di balasi tao. Ni Malia, ti nakadesisyon na saanan nga agabroad. Napa nag-apply itay bigat iti kumpanya na misis Solomon. Talaga gayong nagtrabaho ni ti kumpanya ti pakitaltalunan nyo. Saan ka no pa yung asigurado? Anya? Ano ka no ba't ti aplikante? Arisitan da nga taa, anay bagno, anya posisyon ti pakaikairyan dagiti ag-apply. Sige, ang mga no, or-orayan na kaun ti anak ko. Sige, tata. Agpasyarak to inton madamdamay di balayo. Naistorya ni tata nga nagsabat kayo itay malam. Iso nga amok nga umay kagpasyar. Napan ka kanon nag-apply ti kumpanya da Mrs. Solomon? Uwan, ngamin sa anak pa yan naawat. Inawagan na ti sekretarya ni Mrs. Solomon. Kata, agsubliak ka no inton bigat. Kati, idardarirag ko panagat. Oray na panugak. Imayak nagpasyar. Tanapod no titarigagay ko king ka, Maria. Sa anak pa lang makapagdesisyon nita. Maawatan ako ma. Nalabit. Siguro no agaram king ka ni Arnaldo kahit, Pangasim, no napod no ka ititarigagay mo kanya.
Saan mo nga idasig ti bagim iti sa bali? Aga makaklamin, Malia. Yung sana ka may ikariparakin ka. Si Pupuso nga awata. Naasidak tirinag ka ni Manong Ferdy. Ngam, saan ko ama sinuno dahil ti amarikrik na. Idin to ani Arnaldo. Saan ko pa'y unay ngam amo. Ngam na istorya kanyak ni tatang anadamag na kanong ado ti babae ti biyag na. Amangan no pag-ayaman nagtulaan. Diyos ko, tarabayan dak ngagdesisyon. Diyak kaya't ngagsangit at tulaan iti kamaudyanan na. Una ko itulog na ko ni Manong Arnaldo Ijabalay. May kami pa lang dito igit ti baybay. Sabalin sama ti panggap na kanyak. Malia, madamdaman itong itulog kay Jabalayo. Agpalabas na pa iti oras dito igit ti baybay. Sir, agyaman nak iti interview at trabaho iti kumpanyayo. Nagsaritaan niya na imbag kan mama. Dahil intad niya trabahong kangatwan na bakang ti aposisyon. Nasurok 30,000 ti sweldo iti makabulan. Sa bali lang dagiti beneficyon. Agraman klaseng allowance mo para iti uniforme. Diyak namnamaan kasta kadakil ti sweldo. Agyaman nak launay. Tapos saan ka na makapanunot ng agsubli di abroad? Talaga asaan ako nagsubli pa iti abroad. Nataanganan ni tatang. Katjak kayat apanawan nga agmay-maysa. Malia, Agnabyusak mata. Napikat ti panagparan ni Arnaldo kanya. napintas ka. Alia. Agyaman nak launay. Naimbag man. Ta, inawat na kabatlaeng anak ko. Kat nagato nga ti sweldo. Nasdawak nga ron tatang. Kasta unay panagyaman ko kini Mrs. Solomon. Ay, talaga anay baga tao na yay. Oray, agsasarono at tawad, abasit, tinayabang ko kadagiti talon na. Sa anak abinabalaw. Makaurnong at tumatlaang ni pagnegosyok tatang. Iti dayta kanakil ti sweldo. Mapanunot mo pa lang ti agnegosyo. Panunuta ka na imbag. Narigat mo ti agnegosyo. Sa anak agumanat, nga niya ti kayat ko ang mapasamak iti biyag ko, tatang. Mama, rabiin na. Ngam ape anak ka rin kayo kalaan. Ay na, talagang sa kastoy ti bumakit Arnaldo. No naduma, nasapa ak makaturog. Ngam, nakariinga kun iti alas 3 ti parbangon. Sardampay lang itay, makisarsarita ka iti telepono. Inawagak namin ni Maria, Mama. Amuyo, bayat abo may bayag. Umununag ti mariknak a panagayat kan kuana. Agmalbalam nga agkadwa kayo iti opisina. Ipaspasyar mo pa eh. Kasta ti kabayag ti panagsarita yo. Wado. Anda pa'y sa bali, ababae nga inawagam. Aklonek, at danam amok iti eroplano idi. Nagkaabay kami iti tugaw. Talaga sulisog dagiti babae, Mama. Talaga gaya masaan ka pailaan nagbaliw. Iho, imbagak idinken ka. No pagay ayamam matlaeng, saan mo nga itultuloy? Pinilig dito ang restaurant at pangananta, Maria. Makaililingan yung tinalamuyo at ka. Ken matantanawagan ti igit ti baybay. No agbakasyon ni Annabelle di.
Dito iti masansan nga umayan ni. Naragsak nga tati, ayan-ayat yon nga. Kadagupan dagiti babayan na inaay iti biyag ko. Wen, ni Annabel ti kapatgan kanyak. Iso ko mati ikasar ko men. Nakiasawa iti sa bali. Makapaliday matikas ta, sir. Ngem, adamanan nga magpitit iti posok. Malian. Ha? Nagbigat man, di ba nakita na kanya? Excuse me ha. Sung batak na dati mawawat. Pimanaw dito lamisaan mi. Tapno saan ko amang nagtipagsaritaan. Kanahay na mabambanog ken aday ti pagtabawag. Aday ti panang pasyar ko king ka. Ngayon saan kakanupay na kasangpat. Masansan siyang ipasyar na ka ni Arnaldo. Mga na niya ti pampanunod ang Manong. Boss ko ni Manong Arnaldo. Kat kababae na pagkadkada. Naawisan lang ang pasya. Maawatan ka. Ada kayat ko asaludsudan gan ka. Napudno ka kadi, iti panagayat mo kanya. Saan naktulang ata ang pagsangitan? Igarek. Si Kantulaan ti ayatak. Inyong kaya't nakadi asawan day ta. Aklunan akon. Aping agsansangit ka. Aday punukan ka. At pada kayong agar-aram kini Arnaldo kanya. Saan ako na mas tahaw, Malia? Di na mo kapag ap-apply na kay ti kumpanyada. Kaya't na. Makapagsinagid kayo. Tapno alalisto. Weno, adagundaway na nga agaram king ka. Diya ka mo. Naanya talaga ti panggap na. Ngam iti panang tingitin ko iti kababalin. Titunggal may sakada kayo. At adangag talaga kan ka, Fardy. Kan asidag ka talaga tiritnakan ka. Ayaman naglaulay, Malia. Nakaragragsakak. Ket ikarik. Saan kan tungag abawi? Sapay ko ma. Tamatungpal mo day takarin, Fardy. Saan ka amay turid ang pasakitan? Gaputa ay ayatan ka unay. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Inaklod mo kaya ba ni Ferde? Kasalugarunan na Arnalda. Ni Fardy kay ayat at tatang. Rumbang laang ang surutak tipitik ti pusok. Kaya no maamuan dahi ta ni Arnalda agsakit laki di tinakam na No, amo na ti masakitan, tatang. Anya ti kayat mo asawa di dahi ta? Iti day di inawis nakamangan kami iti restaurant. Aday mawag iti salpon na. Impakada na, akasarita na laan. Tanapatag ti pagsaritaan da. Agata pa kababae kay Chay. Anya? Kat, di tamat ta, ti nagdesisyonam nga klunam ni Ferde, kasta? Mabuti ngagtatang. Dak kaya't ngagsangit ak tulaan. Kan talaga ngay ayatak ni Fardy. Maawatan ka, iti di tapang gandang mo. Kaya, no sa bali ti mangtingiting, ay, Maawatak ti kayat yasangan. Ngam saan aga po tabak ng Arnaldo. At rumbong nga iso kumataklonak. Jakmat na mo, no siyak ti pakasaran. Madama ako mininom. Dito yung kwarto mo mininom. Nagrabi ikan tumot ng imawag. Intun maminsan laanan. Okay, busit lang dahito eh. Tap na maturog ka pa. Okay, sige nga Roden. Agpauyon sa kanya ka. Talaga adag iti babae.
Uray kayat ko kumantiyag baliw. Saan ta? Masuliso ka. Ne, si Kamad Gayam, ano daw? Anya ka di ti may paikaw. Walaw, anda ka di bilin ni mamagma. So kung nagkumatata, agkuyog kami ang mapanay sa opisina. Ay, nakapana mo na baraw. Ha? Kasta ka di? Sayang, saan ko nga inawagan, kaya't ko kumasorpresahin. Ay, no na do mga maid, marigata na makalugan. Mabait na maladaw adumtang iti opisina yaw. Sana bale, inton maminsan lang tata. Amoyo, imbagakon kan mama. No aklunan nak ni Malia, ikasar ko. Ah, ay, makaamu kayo ngagsarita iti barasang ko. Sa anak ka makibibiyag iti day sa abanak. Tata, awan amok agapuna. No ape asa anak nga aklunan. Sige nga rodon tata, mapanakon. Ay, wag. Ay, natalak ni Arnaldo iti bagina. Gapo tabakdan na. Ay, dakla amaw numamuan na kada nobyo ni Maria. Amok, anak arek ka pala ti opisina yung Malia. Iso nga inawis ka mamigat. Pasensyakan, tadito yung lakarindir yati kabaalak a pangawisan keng ka. Nayamas ti luto na dito ay. Sana ka mabisin. Maasyanak namin kan ka. Nagrigat ti trabaho. Amom, nandani sa anak ala katurog, anang pampanunot keng ka. Saan pa ang nagmaumaw ti kinaragsak ko, iti panagaklon mo kanya. Nakaragragsakat na. Ket sapay ko ma. Ta saan nga agpatingga ti kinaragsak ko. Sukunan ka kung maigi balayo, Malia. Ngam natatang mo lang tinadanon ka. Takarawar ka kano itayan. Jack mata mo nga sukunan dak, sir. Bidot ko, tasan kang inawagan. Naradaw ngamin ang nakariingat. Sana bale, inton maminsan langan. Mabalin ka ding awisan kang agpasya rin ton manin? Mabalin nga inton maminsan langan. Kaya't ko nga minamasapa makaawi da kiti balay. Sapay ko mata maawatan dak. Sige, awan problema iti dayta. Awisan kan to lang aruda ng mga aldaw. Ora inton malum ti Sabado langan nga agpasyar ta. Arnaldo! Umay kay di opisina. Ada na pati da pagsaritaan. Sige mama, sumaruno at. Kasaritak pa biit ni Maria. Sige nga, Rodel. Maria, madamdamalangan nga sarita ta, ha? Addan sa napatagapag-saritaan mi kan mama. Sige, ituloy ko mo't tanday ter Aramida. Sapay ko ma, sana makadlaw ni Arnaldo. Akayat ko aliklikan ti panagpasyar mi launay. No pa'y, agayan ayat kami pailang ni Ferdy. Ngam na mabalin. Iso lang ti kadwak nagpasyar. Amang anoy na ti panunutan dagiti kaaruba mi. Numadlaw da sa basabali alalaki ti sumursuruta. Kasano nga ro da may pasnot mo adenggan dagit ibagbagakken ka. No saan mo't asumardeng nga agring ti cellphone mo. Asino aya dagita umawawag ken ka? Idipak man lang ti cellphone ka. Apay mama, anya ti pagsaritaan tayo? Saan niyo pa yakin na sarita ni Malia? Katawan mo ti bagakken ko na. Oray kinablaawan niyo lako man. Iso kumati rumbeng anang kablaw kanyak. Madam ang amin nga agsarasarita kami itay, mama. Anya ti ibaghayo kanya? Adan tumanan tumakdarapas da ti negosyo. Kapad para ti negosyo tayo. Adada pumigsa ti kompetensya. Nang runa tao madado dagiti mapatakdaram. Kasta na ti negosyo, mama. Relax kayo kadilaeng. Kasapula na mitingan ta dagiti executive ti kumpanya amang bukbukal iti board of directors. Tapno agpanunot tayo iti strategic plan.
No day dati masapol ang mapasamak. Di aramidon tayo. Yan na, masaludsod ko man. Sino ay adagita umawawag kan ka? Di mo ibaga, babae manan. Mamasan nyo ko man na pagproblemahan pa dagiti umawawag kanyak. Ne, kung man nagbaliw ka, saan ka kailangan nagbalbaliw ka nagnak? Dapo ka di, iti panangisukat niya na belkan ka iti sabali ang lalaki. Masapol ka di pa, may palagip yung kanyak dahil abanag. Di mo ibaga pagay ayamam laang ni Malia. Mama agar-ara magpailangan kan kwa na. Ngam awan amok agapuna, asaan nakto nga akluna. Intun mamingsan, awisan ka mga ni Jabalay. Saan adito'y restaurant lang? Agi ama naklaw na yung Mrs. Solomon. Inawis na ngamin ni Arnaldo ang mga daw. Da kayo matikinakuyog ko nga may dito yung restaurant. Adalang napatid nga inasikaso na. Amom ka di, asang ka istorya nakakanyak. Talaga patpatgan na kaunay ti anak ko. Mrs. Solomon, amok asanak amay karikada kayo. Oh, saan mo panunutan day tamalya? No aklunam, kan nagasawa kayon kini Arnaldo. Sigurado amaming pinsanan nga aglimpyo ti biyak. Kaputa kayat mo ang makaawid na masapa. Itulod ka lang ni Jibalayo. Agi ama na kiti panangitulnog mo kanya ki Balay, Arnaldo. Sukunan ka intong bigat tapno saan ka na marigatan nga agdugan. Asan nga tayo tuyan? Di ba kasi ka na Arnaldo, di kayan ayat ko. Ay sumuti ka na nakakuyog ko. Ngam dumawas ta lang iti restaurant. Mabisinak na tan. Ore ta dandanin alas 6. Magrabiitan to na yan. Arnaldo, Ure marabyan ka nga gawid. Saan ang nadanagan ni tatang mo? Ta makita nagtumata siya ti kaduam. Siyak to ti mangilawlawag ken kwa na ti ako. Taklahakit di agpindot. Ti kotse ni Arnaldo tinasabat ko. Ay, ang mga no naggapo iti palay ta ama pilo. Ngam kasanon no imay na sinukon ni Malia. Naibag abigat mo, Ferde. Di Malia ka di, ti kasapulan. Ay awanin. Kapampanaw dalag kini Arnaldo. Ama pilo, sana kaya man nagbindot. Imbay namanan. Intulo di kalman. Rabi ipay kainday di makasagpad na. Sana bali lang arudan. Sumunod ka ko niti trabaho tata. Ay mapapanak mo tayo ni Jitanon ko. Ako yung tanabarok. maawatak ti marikrik ng Ferdi. Sikat ti kayan ayat ko. Katduata ko matagkuyog. Ar-aramidag mat amin ang kabaala. Amang liklik ka ni Arnaldo. Ako king Kamalia. Makarik na kiti panagimon. Sapay ko maawatan na. Kahit nasa wanday ta, ngayatan ka unay. Maawatan ka. Agtalag ka kumakanyak. Naay magta nag-meeting day di opisina. Amang ano sa anak ko mamanan ang nakapagkidkat. Awan ka di pa'y planom, amang ipudnuking kuhan na nga gayan etan. Mangal-alag iti napit na sa gundaway. Pampanunuta. Amang ano masakitan. Napatag ka di king ka, ang masakitan ni Arnaldo. Pangaasim. Saan ko maan ni Arnaldo ti pagsinupyatan ta? Data ti agayan ayat. Ti pampanunutat pa'y ngamin. Amang ano saan na amaklo ti panakapaay na. Kat anya ti aramidan na. Nasaya at ma ti pakpakitan ni Arnaldo. Mariknak, kat napuno ti panagayat na king ka. Halakaw, saan ka nga saan nagbendot iti panggandang mo? Tata, saan kayo ka ti apabor iti relasyon mi kini Ferdi?
Saan nyo akaya na para kanya? Saan nga iti kasta? Ito kagpilpili. Hingam panunutam kumati masakbayam. Pang-asiyo, tatang. Saan nyo kumaariribukan ti panunot ko? Imbaga kon kada kayo tiga po na, no apay nga inaklon ko ni Ferdy. Iso tay ayatag. Mabuti nga amang ano pagsangitan naktulaan ni Arnaldo. Hello. Oh, ito na nagkita ta. Jakon mabalin ti rumar. Ado pati asikas mo kiti opisina yung bigat. Sige, bye. Dilawon na pala no api nga umin inumag. Arnaldo, Oh, mama. Siriring kayo pa matlagayan. kunak man no, nagbalbaliw ka. Babae pa lati, masangsang. Saan ka kadi makonsensya pagayayamam laida? Mama, saan dak man na sermonan? Rabiin. Kat kasanon ni Malia. Takmat maawatan da dya babae. Saan dak matlaman nga aklunin? Pinagkadkadan na pa iti panagpasyarmi. Kat, gapoy iti dayta sa bali a babae iti inawis mo? Ay, mawatam kumamat. Mabambanog iti opisina. Kat kasapulan na nga ginana. Bayam, tawisot to dito'y balay amang ngalta. Malia, maragsakan kami kan mama. Kapot makalanglang da kaamangan. Agyaman na ta. Pinadayawam ti awis ko. Mabainak lang ko, ma. Mabainak man, adi mang pagusto ka na kayo. Mabain ka di pala ang kada kami kan mama. Sige, karagaat leta platong. Amom, dahil iti paborito apo tayo ni mama. Ni mama tinangluto iti dahito eh. Kababain, syaklatan. Kaya't ka nga rin na pagserbihan. Talaga kasta ni Arnaldo. Nanahilo. Saan ka madanagan, taore marabyan ka? Itulog kayo balayo. Amok ang maawatan ni tatang mo. Impakada na kakin mama. Kanwan gayam, saan ko pa yan ay bagakan ka? Napana kaya balayo itay bigat. At da kami napatag nga imbaga kadakwada amang taltalon iti dagami. Maawatak ni tatang mo, Malia. Awan ti masakbayam kanyak. Saan mo kumapanunutan na ita? Saan nagpilpili ni tatang? Baka lang da, Arnaldo. May kan na kay tinaranyag ang masakbayan. Agbiag ka ananamay. Apay ka di akas na tibagbagam kanyak. Kahit mo ka di ngagsangitak. Sorry, Malia. Pakawanan na ko, ma. Sika nga min. Noan nga na't ibagbagam kanyak. Sikat ay ayat. Pinagkari ka. Asaan na to ang pagsangitan? Pinagsangit na lang arun. At titipan nyo, Malia. Bueno, siya akong timangpuna si Tiluham. Oh, anya ti kayat asawon day ka? Ni Arnaldo. Malanya, jak nam naman na makita ka dito yung parke, Malanya. Kat na ito yung alalaki ti kadwam? Kan apang nagsansangit ka? Inan-ano na ka dito yung alalaki? Arnaldo. Gapo iti pa nakakitam ka na kami kini Ferdy. At masapol na maamuam. Agayan ayat kaming kini Ferdy. Anya ti ko nam? Dahil ti alalaki ti inaklod mo? Apay? Diyak kaya't masakitan ka. Ngam ni Ferdy tinakariknaak iti ayat. Arnaldo, sapay ko mata maawatam dayta. Sige, panawan ka yan. Pasensya kayo, nitipan na kasi nga kada kaya. Sapay ko ma, tasaan na sakit tinakam mo kanya. Saan nagsakit tinakam ko, Malina? Dahil tati tanda, apat-pat ka unay. Nadlaw ko ang makalukso na Arnold. Nalapit apang panunutan na.
No apay asak ti inaklon mo. Idun to nga iso, ti ad-adda amay karikeng ka. Di mo ko mapanunutan dayta. Saan aga po tabak ng Narnaldo? Si Katay Ayatak. Kan nataltalgat dinakam ko kan ka. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ni mama ti mauawag kanyak. Hello, mama. Apay ngawan ka dito balay. Asino ang babae ti kaduang manen? Mama, agmay may saak. Nabartag ka? Madama ako ngamin inom. Agmay may saak dito eh. Bayan nyo, taagawid ak intun madamdama. Subyang manen nagatibisyo. Wano, at ang kati problema, may barbartag ka. Agdan kayan ayat ni Malia, mama. Nakitak ida iti parke. Ano niya? Nasakit gayam. Itala mapadasak ti kastoy. Sige, mama. Di datan tumbaling agsarita. Madlaw ka, maririmukan ka ba na? Baka mabawawi ka kanimot laeng asaan ni Arnaldo ti inaklon mo. Tatang, awan ti pa nagbabawi. Gaputa, tiningiting ko ana imbag tirig na. As idag ti pusok kini Ferdy. Nagbutang ka ng pili kini Arnaldo. Tama nga nagsangit aktulaan. Ay, hindi kam kuma iti gundaway ni Arnaldo. Ano siya mo, no sikati makapagbaliw king kwa na. Tatang, Hanggang, tayawag ti panggandang ba? tila ang pakariribuka. Kalpasan anak mo ni Arnaldo nga dan nobyog. No kasano makilangangak kwa na. Nasakit ti ulok anak kariing, mama. Ato tinainom ko idirabi eh. Pasensya kayong tanarabyan na kasi mangpet. Kat saan da ka nakasarita. Riniknam sa launa, iti pan nakapaay mo kan ni Malia, Arnaldo. Ang mga nudi mo kabaalan ti mga opisina itangal daw. Ikarigatak, mama. Ganjak kaya tamarik na ni Maria ang nasakit tinakim ko. Nupay po na nasakit anak. Itala mapadasak da ito eh. Awan pa'y babayan ang pahay kanyak. Ni Maria laeng. Ay, amumot gayam ti playboy ti masaktan. Tao aklaan, mama. Kat makarik na akmat ito panagilam. Jack amuno da ito iti supapak dagiti babae pinagsangsangit ko. Saan ko am aklon da ito eh. Madalang kagaya man dito eh, Maria. Daladawak namin na nakariing. Oh, kumusta bigat mo? Nasaya, Ahmad. Sika ko mati kumusta Naragsaka ka nakita ka manen. Oray, amok nga addan kayan ayat mo. Arnaldo. Ngam ikarikan ka. Awan agbalo iti pan nakilangan ko. Kayat ko, kampan tetirik na magtrabaho. Saan ka mapektarang nagtrabaho? Kapo iti pan nakapaay ko kan ka. Agyaman naglaunay. Dayawag ti kinatak ng mo. Gamamom ka di? Sa anak kaya naawanan iti namnama? Ha? Sa kapay lang tinayat ko iti kastaunay. Nasakit gayam. Ngam, aging gaasaan kayo ang nakapagkasark kan Ferdy. Sa anak ang maawanan iti namnama? Arnaldo. Sige, ituloy mo yung tagtrabaho. Sumrakak matan iti opisina. Wan gayam, ang mga naal daw to na makasangpat ni mama. Namuan na dagos ni mama, tipan nakaduktal ko nga addan nobyom. Ngam, saan ka nagdanag? Saan nga agbaliw tipan nakilangan ni mama ken ka? Anya nga tati kaya tasawan ni Arnaldo? Asaan ang maawanan itinamnama?
ituloy na nga talat at agaram kanyak. Uwin no, ada aramidan na. Tapno ibawin ko tiriknak kan kuana. Agnan nervyos akmat na. Ikargatak nga ipas nagtitrabaho ka. Ama nga naagbidutak kadagiti report ko. Diyak kayat ti mapabain na. Agyaman na pinatlam ti awis ko, Malya. Awan nga minti makadwak nagpasyar, iso analagip ka. Iso nga mga tapay, sakbay ang mapanta ka dagiti paglakwan ni Tiban Pado. Miss Solomon, umot pa na apim manaw iti opisina itay ni Sir Arnaldo. Sayang nga rod tasan ko anadaanon. Ado nga minti pa ka kumikuma kitang aldaw. Naimbag tayo manugot ni Arnaldo, ngay sulangan ti mapan makimiting. Mrs. Solomon, Ado ti bisyo ni Arnaldo iti. Ngam, saan na apulos pinaybayan ti trabaho na? Diyak kiliba ka na dumaduma ababay iti isang sangput na iyabalay. Ngam, ibagakan ka da ito eh. Si kalaan tinayat na iti kastalaunay. nalabit anay baganan kada kayo nga dan nobyok. Kinapudno da, naladaw asimangpet edi rabi eh. Imbarte kan na ti panaka paay na kan ka. Anya? Wan iha. Nasakit tinakam na. Asaan nga iso ti pinilin. Talaga nga'y ayat na nakaunay di anak ko. Diya ka mo, naanya ti sawag kada kayo. Kasi namarunang itibain. Anya nga taak talaga ti pangkap ni Mrs. Sol. Naapay nga inawis ng pagpasyar. Iha. Iti laksid ti amin, awan nagbaliw. What? Saan nagbali ti panakilangan ko ken ka? Iso nagpakuyugak ken ka. Wano, agpakuyugak kunak manlaangan. Agpakuyugak ken ka nga agpasyar. Agyaman naklaunay. Kinapudno na, mababainak. Oh, san ka ngagbabain, Malya, iha? Inawis na kami ni engineer nga ginom kami. Ngam, kilat ang nagpakada itay. At ang amin imawag king kuana. Ibusag ko malang daytoy may sa abote a serbesa sa agawid akon. Naimbag ka na danon ka, Ferdy. Kaya't ka kasalita. Ura pagbitlaan. Adamat namin papanakin ton malamdaman. Anya ka diti pagsaritaan ta. Sapay ko ta saan ka makagura kan dyan. Aklonek. Nasakit tinakam ko. No apay asikat inaklon ni Maria. Tagasat ka. Kasta lang itilubong ni Ayan. Ngam, saan mo ka di napanunot? At adda, siyak ti may kari nga ayatan ni Maria. Pudno, baknang ka. Guwapo ka, Arnaldo. Mabalin mo pa iti agpanunot. No saan mo ang maipaayan ni tinapinta sa biyag ni Maria? Si kalaangan ti umadayok kan kwa. Saan ka garaw ang mabait ita, Maria? Nasaya at lata da Arnaldo ken Mrs. Solomon king ka. Kinapundo na, pinanpanunot ko, ti kinalawa, ti taltalunag, adagada. Nasaya at ni Mrs. Solomon. Ado, ti may tultulong na kada kami, akatalon da. Doon da kastangad da kalamitan. Nagyaman ang kadakwada, iti kinasaya at dalat ta kanyak tatang. Mabainak. Ngamusapay ko mata na puno ti panakilangan da kanyak. Anak ko, mabalin mo pa'y abaliwan ti pangadang mo. Tatang, Ni Mrs. Solomon, tinang panagnagking ka, ang nagbaliwan ni Arnaldo. Naragsakan, natalgad kanto iti sitong na. maawatan kayo tatang. Pampanunutin nyo ti masakbayan. Ngam ni Ferdy, ti ayatan.
Napuyatan na ka ng ururay kan ka, Arnaldo. Ngam, saan ka nauray asimbangpat? Adalakit di ka do mababae, tinagpatnag, ha? Sulisog kami dagiti babae. Oh, Kasano makapagkadkadak? Kat isuda mo tiyo masidag kanya. nababalaunay, ti pa nagkitam ka dagiti babae. Banag, adyak magustuhan. Mama, Naimbag na makatrabaho kay tangal daw. Amom, nagpakuyo ka kinimalya ng agpasyar. Napadasat ko mga lukuyan. Sa kalpasan na, kastoy tararamidom. Sinubyam, tibisyo. saan to na maulit, mama? Nasulisog aklaan. Ah, Kinapudno na, araramidag amin akabaalag. Tapno ibaw ing ni Malia tirik na kanyak. No aklunan nak, ikasar ko adagos. Babaan, iti kaasi ti apo, madam. Napintas ti robot na iti pagay. Naimbag, tanalpasan ti project ni congressman. Ket mabalilan ti agtalaw uray kalgaw. akit nagsaya at ano kasta, pilo. Kapabayin ngamin ka na kayo, madam. Yak naka-abroad iti ando nga utang ko iti abang ko ka na kayo. Saan aday ta ti panunutom? Kun ada sa bali arantak. Isa na imbag tanadanon ka diti balayo, tapno makasarita ka. Anya ka ni dyan, madam. Rinik na launay ni Arnaldo ti panakaduktal na nga addan nobyo ni Malia. Karo ba yun sa mutlaan? Ay, kinapudno na, madam. Linagi daw ko ti panggandang ni Malia. Padami ni Ferde, anak ko rapay, ti panagbiag na. Nag-abroad mo't ede. Nga nagaway ta nagsakit. Anya ka diti trabaho na. Agub obra iti construction company. Driver iti heavy equipment, madam. Kinula ni Arnaldo kanyak. Ano agbaliw ti pangadang ni Malia? Ikasar na adjagos. Mabainak lauray ka na kayo. Ala, kasaritak to ni Malia, madam. Alaman nga, Rod. Katagyaman ak unay kan ka, pilo. Plano ko mati mangipasyarking ka iti kalman, Malia. Ngam inawis nak na engineer. Nadanon nak na Arnaldo iti paginuman, ket kinasarita na. Kinapudno na, imparupa na kanya. Ngat adda amay kariking ka, nga ayatam. Nagubsang ka di, pan nakisarita na kan ka. Mga nung nagkinabil kayo. Saan mo't kit day? Kapudno, ubak nang ni Arnaldo. Ket saan nalakit ding aramidan dayta? Kinapudno na. Nagpakuyong ni Mrs. Solomon kanya ka nagpasyar. Ngam nadlaw ko kayat ng alukuyan. Ani Arnaldo ti pilyak nga ayatan. Ngam amunan nga gayan ayat ta. Mariknak akayat na pagbaliwan ni Arnaldo. Babaan kanyak. Aramidan nalaki di amin apamuspusan. Ngam saan na dayta ti pagsaritaan ta, Malia? Umay ka. Tama panta iti iti baybay. Kabayatan iti panagbuyat ta iti ililinnak iti init. Umay kan. Namnama ang Freddy. Uray anya ti aramidan da Arnaldo kay Mrs. Solomon. Kat santong agbaliw ti panagayat ko kan ka. At nunas kan ikatak iti trabaho ka. Aramidak. Mama, aping inaramid yun ay jay. Binaybayan dakla ko nga na dumiskarte. Kaslapay kat di nakababain ti pan nakisarita yung kinila kay Pilo. Saan ko magustuhan dagiti araramid, Arnaldo? No asino la dita na babae ti tututupab. Ang mga nuday tapay ti pakaisarsarakam. Desente dagi di babae, mama. Kat kasanon no damasikugam. No saan ka sumardang iti araramid, Arnaldo? Jack Lambon. Saan da ka man nabagbagan, mama? Kinasarita ko ni Ferdy. Anda pagnaan ti panakisarita kan ni Pilo. Oray po utem ti kinuna.
Kaimbag na nakita ka, perde. At alaskan nga ipagaking ka. Ama Pilo, anya ka ni Dayjay. Tayawag ti desisyon ni Maria. Ngam saan kayo ang mapiyag iti pasig nga ayan-ayat? Ha? Anya ka ti plano mi ti plan mo. Awan ti may pagpaganimal niya kanya. Noan niya ti pagtultulagan niya. Kas may sa ama. Pampanunutag tinatalgad ang masakpayan ni Maria. Maawatan kayo ti dayta, Ama Pilo. Numapnag kalatan iti sweldom. Kasanon to ti biyagyo nga kasawa alaban. Eden to ani Arnaldo kuma ti pilyan na. Awan kuma ti problema perde. Baknang ni Arnaldo, tata. Ipagaking ka ti podno perde. Mapapain naglaunay kini Mrs. Solomon. Among batan at alon na nagiti talunag. No ni Arnaldo ko ba, ti inaklaw ni Maria. Ang mga no agkasanda ko ba nagaws. Anya ti kayat yung asawa ni ti dayta, Ama Pilo. No saan mo ba't lang amay kan itinarangag ang masakbayan ti anak ko? Bakisi nakalaangan ti Kuana. Ha? No talaga, gaya-ayatang ti anak ko. Waya-wayaam. Tinapudno nga ayat. Saan ama naging bubukod? Ipabusuyan na ti pakaragsakan ken pagimbagan ti ay-ayatan na. Tata, nadagsan tikit kidawan nyo kanya. Awan ka po na agsina kami kini Maria. Taawan ti problema ti ayan-ayat me. Saan kagayam ang makaw-awat, Ferde? Sana ba, Neng? Itaka man kaya ngayon. Nakagura ni Ama Pilo kanya. Ti kayat ama pasama. Agsina kami kini Maria. Kalpasan na. Ni Arnaldo ti aklunan na ket agkasartan. Ngem tangag pa so ti mapasama. Nasken ang makasaritak ni Maria. Maipanggap iti daytoy amanang. Pagkaya ni Arnaldo, ti samang talabsaan ko. Nakapigpigkat ti panangmatmat na kanya. Kasla sa bali ti italtalo ka ti dagiti matana. Nagnervyos ak magtan. Oh, talaga na pintas ka, Maria. Mabalin ka ding awisan kang agpasya rin itong madamdaman? Kasunong mo tatay ito eh. Pasensya kan. Imawag namin ni Ferdy kanya kat... Sige, agyaman na kanya. Sapay ko mahata saan ka makagura kanya. Imon unamat ngamin ang nagawis ni Ferdy. Iso ngamin tinobyo. Awan mabalin ka. Nagasat ni Ferdy. Pumapalaklauna ken kuana. Saan asisyak ti babae, Arnaldo? Baknang kan gwapo ka. Ad-ado ti sa bali a babae nga ad-adda amay karikan ka. Ngem sikat ti ayayat at Malia. Lukas pangarigan aklunan na. Ikasar ka adatos. Adda nakakita ken ka. Akalpasan na nagsarita kayo kini Malia. Pimanaw kan dito'y opisina. Nabainanak ken Malia, mama. Inawis kong agpasyar kami nga. Imun una kano ni Ferdia nagawis kan kuana. Nakainom ka?
Di malya lang kinakaitulad anang papain kanyak, mama. Noon niya launa yung tinakita na iti da Jefferdy. Nagugwapuak, baknangak. Hindi na mamok ni Malia. Inkandig ko ang agpalpaliwakon. Sa kalpasan na, kastoyan ti aramidam. Kinasarita ko ni Pilo, Arnaldo. Iso apang nga asim. Agawid ka kuman. Nagpambarak lang kini Arnaldo. Anakauna ka, nangawis kanya. Naimbag ta, saan na kasi murot kan kuha na. Nabain ng laki di dayjay. Nadlaw ko na ba inan? Ngamawan ti mabalin na. Si Katinobyo. Rumbang aklunan nanti kinapudno. Malya, alay bagaking ka. Kinasarita nak ni tatang mo. No kumakano ni Arnaldo tinaklon mo. Ang mga no ikasar na ka kumaadagos. Ha? Ti pagawatak ti sao ni tatang mo. Agsinatan. Tap na daguntaway mo kina Arnaldo. Kat... O manungkot ka. Ama kisiina ka kanyak. Kabaalam, ama pukaw na kitibiyag mo. Pudnong ang daamin ka ni Arnaldo ti sa pulong ti may sa abanag. Yung sikat ay ayata. Ay etan kamat launay, Malya. Aking kaasyak ti patpat kam. Saan ka nga iruma? Apa yan sa pagkatan ka anagawin, Malya? Nagkuyog kayo kanimanan kini Ferde. Tatang, gagangay ti agayan ayat. Awa mo ti dakas ngan aramidan mi. Gaputa nagkinari kami, nga agtapol kami aging ga iti saan kami pa ang agkasar. Ay, talaga anatangkad ti ulo na. Kinasaritak lang arunan. Inistorya kanyak ni Ferdy ti panagsarita yo, tatang. Anya ka di ti kayat yo mapasamak. Anak, ti masakbayam, ti pampanunutak. Sigod, apampabus ko yan na kami laang kini Ferdy. Namapay itan, tatang. Ay, ipunloking ka anak ko. Kinasarita nak ni Mrs. Solomon. Mabain nak launay king kuwana. Na impag-unay ka na kami akatalunan na. Talagang aramidan amin ni Arnaldo amin na pamuspusan. Kalpasan pa ay nakisarita kini Ferdy. Nadlaw kumat no anya ti panggap ni Mrs. Solomon. Di pa nagpakuyog na kanya. Da kayo mati kinasarita nan, tatang. Saan nga ambo ka no ni Arnaldo ti panakisarita na kanya? Ambo na nga agbaling kanto anasayaan nga asawa. Sa anak ang makasigurado nga ikasarnak ni Arnaldo na klunak, tatang. Mabutang akan ko na. Ang mga nagsawagabak tulaang. Diyak kaya't nagsangit. Saan mo pa'y anapadasan? Naitan ti ibagbagam? Saan ko ang mabaling nga igasang-gasat ni masakbayak, tatang? Saan ko nga'y ayatan ni Arnaldo? Saan ka kumangag palit ang maang anak ko? Pampanunutak lang iti masakbayam. Sa kasanaw no ikatanak at katalunan ni Mrs. Solomon alaman. Agyaman nagtadakan, Arnaldo. Kunak no, marabian ka manan. Sika talaga, pangaasim man, ta isardeng mo na pagay-ayaman dagiti babae. Mama, no saan nagkapinagkidkidan ni Mitch? Awan na kumapay ita. Anya? Uray ni Mitch? Tinutupam? Ay sus, agungatan ani Pocholo nga mana. Kan napigsa dagiti politiko. Nabayagan nga kursunada ni Mitch kanyak, mama. Mga numapilitan ka mangi kasarkan ko na. Nilamalihati kayat ko ngay kasar, mama. Iso nga aramidak amin akabailak, Arnaldo. Babae naklaw na yan. Sigod nga awan babaya makapagkadkan kanya. Sa ita, kasapulan pa ya tulungan dak. Basta,
Napanunot ko nga aramidan dayta. Kalpasan asaan ka nagawid dito'y balay. Adda ka duwam, a babae. Saan nga umno dayta nga aramidem, iho? Uray, kinasarita ko ni Pilo. Mariribong ka matan. Kasan ng paiso? Nairamraman da ni tatang. Ngam, saan anain kalintagan nga ikatandangan talo ni tatang? Nabayagan agatalunan ni tatang ni Mrs. Solomon. Kat adakamang dagiti mairuruman. Iso asaan arumbang. Apabut-butengag. Ti problema klaan. No kasano, asumarangak kini Mrs. Solomon initon bigat. Ni Mrs. Solomon idamda. Apay na taan naladaw sumrag ita ni Arnaldo. Ni Mrs. Solomon. Renwar iti opisina na. Katkaslad ito'y lamisaan ko ti pagturuan na. Naistorya ka no ni tatang mo nga imay iti balayo iti kalman. Mrs. Solomon? Apay asaan ka makasungbat? Ang sa nabali, baliwan kan tulangan akasarita inton madamdama. Anda ko makayat ko adamagan. Awan pa namin ni Arnaldo. Nasakit ka di tinagam na kanya. Saan mo apakadanagan ni Arnaldo? Siya ti makaamukan ko na. Nakompleto madlaan ti panakakali ti pundasyon. Ti maysa, dagiti rantay, ti karayan. Adda dimtang alungan. Saan mat ani engineer? Ni Arnaldo. Imay nakdinanon dito yung project site. Oh, Ferdi. Sakbaya mapanag iti opisina, inkad din ko akasarita ka. No, dahil iti trabaho. Anya nga iti masakbayan ni Malia. Saan mo ko maatagi basitan ti kinatao? Apay nga min asaan mo nga aklunan ti panakapaay mo. Sakti ay ayatan ni Malia. May iturad na ko na sumba-sumbatan, ha? Sikat tinang ibabain kanyak tapno mo. Ladingitak. Nga masapol nga ilaban ko ti kalantigak. Saan akanayon nga agpakumbaba aklatan? Saan nga amin ababae? Kat kabailam atagi koen? Saan mo nga ipadpatan ni Malia? Sana kung ngagpalpalikaw pa'y. No sika kumati kaayan-ayat ni Arnaldo. Sigurado nga ikasar na kaadagos. Mabainak kada kayo. Agtrabaho ak kada kayo. Kan nabayagan ng taltalo ni tatang kada kayo. Naimbag kayo launay kada kami. No manlugot ka. Mabalin mi natulagan ti panagkasaryo kin Arnaldo. Mrs. Solomon? Saan ka apilitan? Ngam panunutam ana imbag ti bagbagak. Siya ti mangipasigurado asaan kanto nga agpabawi. Anya ka di Arnaldo? Urayak la makigkigtot, iti panangi balibag mo iti ridaw. Itay pa'y lahang adda tayo di opisina ang makapungpungtot ka. Gapot ang makapungtutak launay isi Dadya Ferdi, mama. Nagdiritso ka matan dito ibar. Nakainom ka lang arudan, agbartag ka pa'y laan. Karkaritan nakit din Dadya Ferdi. Arnaldo, anya ka diti kayat mo asawon iti dayta. Dinanon ko dya pagtrabdarawan na. Imparupakin ko nga awan masakbayan ni Malyakin ko na. Gapo iti klasit trabaho na. Imbaga nakit dinasaan nga amin ababae kit kabaanak at agikuan. Agparbang ka kumalaang. Amangan no may sarsarak ka. Mama, di lakit din na klase ti tao ti mangibabain kanyak. Dengganak, Arnaldo. Saan mo nga ibabain day tabagim? Di adal ka, baknang, kan mabigbig-big tayo iti kagimungan. Bayam,
ipabusoy mo kanyak ti amin. Kinasaritak ni Malia itay bigat. Ken baliwak manen akasarita ni Pilo. Pilo, nagsubli at tapno ibagak no anya tinagsaritaan mi kini Malia iti kalman. Kinunakken ko na ano umanugot. Ket uray matulagan ti kasardaken ni Arnaldo. Mrs. Solomon. No, anya ti kunam, duwatan nga agtulag. Anya ti kayat yung asawa iti dayta, madam. Kas naganak, at dakarbengan ta nga agdesisyon para kadagiti andak ta. Nangruna no ambo tayo aday to iti pagimbaganda. Ay, madam. Tulagan ta, ti pa nagkasardag iti andak ta. Siyak ti mangipasigurado kan kapilo. Natalgad to ti balasang mo iti denna ni Arnaldo. Kinapuno na, madam. Pamparunutan ti masakbayan ni Malia. Kindawag ka de, nga ikandak ito kundaway. Takasaritak ti anak ko manay. Malia, pasensya ka lang ko man no saan ka asikaso di kalman. Mariribo ka na kami. Ngayon kayat ko ama-ama. Ay-ayatan ka. Arnaldo, agyaman naglaunay, iti day ta apamatig mo kanya. Nalabit nga da na istorya kan ka ni Ferdi. Aya day. Saan kami ang nakapagsarita ka ni Ferdi di Kalman? Mga no narabyan na nagawin. Nagrigak ti trabaho na. Dinaanon ko iti araramidan da abaro arantay. Nabayagan aday ta ti trabaho na. Uray idi aday ti abroad. Day tamat laang ti trabaho na. Imay manan, nakisarita ni Madam Solomon. Awan ka de, tinibagbaga naking ka. Awan matatang. Saan ko nakita nagmalmalami di opisina? Ni Arnaldo lang ti nakisarita kanya. Kayat na, atulagan mo hindi pa nagkasaryo kini Arnaldo. Ni Ferdi ti kayan ayat ko, tatang. Mapalindat ta na umandugot ka Malia. Tapay nga ron maaramidam ni Ferde kaspagarigan. Tatang, pangasiyo. Nagkariak kini Madam Solomon, akasarita ka. So nga umanugot ka kuman anak ka. Unitagtag pagpakaasi ka na kayo. Saan dak ko maapilitan ang magkikasar iti lalaki adyak ay ayatan. Mabuti nga. May turan yun to ka di. Amay matangan ti panagsagaba. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agpaiso nga imaynak dinanon iti project site ni Arnaldo. Tinagaybasit na ti kinatao. Nakapungtot iti panangsungbat ko king kuana. Mapanpanunot ka lang nga rodon ti agabrod mo't laeng. May turod na ka di abay-bay. Nagsarita ka naman yung datatang kan Mrs. Solomon. Kaya't na matulagan ti kasarmi. Ha? Mabuti nga. Mga nudumtang iti punto. Pilitan nak ni tatang ang magkikasar kini Arnaldo. Kasanuwak nga rodon. Mapampanunot ko ti agabrod mo't laeng para iti masakbayan ta. Ngam no, makikasar ka kini Arnaldo. Mabut-buti nga. Agparparik na kanya. Saan anatalgat ti kasasaad ko iti dan na ni Arnaldo no kas pangarigan. Mapilitan ang makikasarkan ko, ana. Saan mo nga min apanunutan dayta? Siyak ti pakikasaram Malia. Gaputa siyak ti ayayatam. Agin inayat talaunay. Ket pangunag to tinaragsa ka pamilya. Ti pakadanagak nga ron. Ang mga napilitan nak ni tatang ang makikasar kini Arnaldo. Arami din na nga ta dayta. Ket na Arnaldo mat.
Idaldal na, ti bagina. Day tangarot ti saan ko ang mahawatan, Ferdy. Ni tatang, kabayin na launay ni Mrs. Solomon. Nasayaat ngamin gankwana, kat bigbigan na ti utang na anaimbag anak. Daytang mo ti madinang hagpaiso. Kat ipagbot nga ni tatang, amang ano ikato ni Mrs. Solomon na katalunan. Ket dagita abanang ti pakapilitam amang ikasar kin Arnaldo. Kunak ka ni tatang, saan ang maaramid ni Mrs. Solomon dayta? Taamo na niya ti kalintagan nyo ang agtaltalon. Malya, no niya ti ibaga ni tatang mo king ka. O sige, baliwan tanto tek sarita. Talaga, anatangkad ti ulong Malya. Nakipagkita ka ba nan kini Ferde? Iso anarabyan ka nagkawin saan ka de? Gagangay ti agayan ayat tatang. Nagpasyar kami. Awan ti dakas kan aramidan mi. Iso saan kayo kumangagungan. Saan ka de ang nagsarita tan? Noan niya, tinagsaritaan mo kini Mrs. Solomon. Ngam pangaasiyo tatang. Saan ko ngay ayat ni Arnaldo? Maaga! Awan ti maghanap mo. Iti dahi alalaki gawan arap-hap na. Saan nyo kumaasawan dayta? Kan oray na kurapay ti pangbiag mi. Naragsakto ti panagden nami kini Ferdy. Tagin inayat kami launay. Saan la ka hamabiyag ti pasingayat? Tinak ibabae kini Mrs. Solomon. Tatang, No dumteng to ti gundaway. Apilitin nak ni Mrs. Solomon ang masapul nga kasar kayon. Awat ti maarabitam. Talaga ka di asa anak nga amo atong palen, Arnaldo. Ang mga namakaala ka iti sakit mo iti dayta pa nagininom mo. Mama, nasaysaya at no dito yung balay ti paginumak. Ngam iti bar nga agbarte kakit no sa di naman dalitan ababay ti kadwak. Sana rumba nga dadaalam ta salon at mo. Yulam mo, mama. Ang tep-tepulak. Oh. Dakmaklon ti panang ibabay ni Ferdy kanyak. Anyat kayat mo asawan. Pangaasing. Saan ka kung makagaramit iti may kaniwas? Alam, isardeng mo, dahil tapat na gininom mo. nagbaliwan ni tata. Naungatan kanyak. Marik na kakayat nakapilitan. Ang makiasawa kini Arnaldo. Maawatak ti pagtaktakdaran na. Ngam, awatan na kumamat ti kasasaad ko. Mabuti nga kini Arnaldo. Kana, gusto ni Ferdy. Iso tayo ayatag. Katrumbang laang nga iso ti pakikasara. Di Mrs. Solomon, tinimtag. Ay, kaslaambok, noan niya tirantan. Ay, maasalak kini Malya. Hinggang ambok, anatal ganito ititinda ni Arnaldo. Ang biyag, ananamay. Hinggang kasanon no pumaysok, nagparparik na kankwana. Saan ako nagpalpalikaw, Pilo? Nakasarita mo ti anak mo? When, madam. Kat, Ay, talaga nga ay ayatan na unay ni Ferde. Nagkita naman hindi kalman. kaya't mo ka di asyak ti makisarita kani Ferdi? Ha? Awan, ti karamidan para iti pagimbagan ni Arnaldo. Siya, ti makay pasigurado kan ka, Pilo. Natalina ay to ti panagdenada. Isang ulita. Uray datan ti mangtulag ti panagkasarda Malya kan Arnaldo. Saan ko kumakayat ti makipagkita ka na kaya? Anya ti panggap yung agayan ayat. Naamwa kini Malya. Aki na sa okanumanan ni mamang mo ni Ama Pilo. Sa kumalahang ti makipagkita king ka, dito'y igit ti baypay. Ngam ipagpakaasi ni Malya, asumurot kan siya.
Tapno maliklikan tiriribok no kas pagarigan. Arnaldo, agpakpakasiakan ka. Pangasim, taklo nam kumanti kinapudno. Ay ayatak ni Ferdy. Arnaldo, ket gapo tada kami ti agayan ayan. Rungbang ada kami ti agkasar. Oray na numuak laang. Amok anaragsakto ti panagtin namin. Nalabasan da ito apan ang ibabayin mo kanyak, Ferdy. Amom ka din o asino ak, ha? Ha? Baknang kayo. Ngam saan nga amin a babae a magustuhan. Ket agtungpalting ka. Dayta ti pagtalgid ang tinakam ko. Amang iruper iti panagayat ko kinimalya. Tadyak kayat nga agsagaban tulang iti dinam. Salbag ka! Kasano nga amom da ito, ah? Agparbang ka kung Arnaldo. Mabainak launay ka ni mamang mo. Nasayaat ka ni tatang ko. Saan ko maaday tati? Pakapilitak ang makikasarakan ka. Maag ka maliya. Ngayon pagbabawyam to dahil ito apan ang pabain mo kanyak. Saan mo nga amo nga ipatag ti panagayat ko ken ka? Sinayang mo ti arapaap ko para ken ka. Itay pailang ang nakalinlag ti init malya. Ngam nakaturong pailaang ti imatang mo iti igit ti baybay. Lumambagat ti Maris ti langit. Kan kaslaan na apektaran ti Maris ti taaw. Kasla adda kayat mo asawan. Makapungtot launay ni Arnaldo anang panaw kadata. Kasla mangipangpang ta. Kat mabutungak nga niya ti aramidan na. Kabaala ka sa lakniban ti bagik. Kandak ipalubos nga adadaka sa mapasamak mo. Nitatang mo ti pampanunutok malya. Uray saan nga agpulong ni Arnaldo Kingkuana. Mamanalata nga agkit-kita ta. Sigurado, kasaritan nakmanen. Aday bagaking ka. Usapay kumata umanugot ka. Napilitan na ka ni tatang mo ang makikasar kina Arnaldo. Sakbay ang matulag taki ni Mrs. Solomon ti panagkasaryo. Masapol ang makapagtraitan. Aniya? Na ito'y laang ti pamuspusan. Nakaikad din akon. Agaplayak nga agabrod. Ngam sakbay nga agin na dayuta. Kaya't ko makapagkasarta. Kinapudno na. Day tamo ti pampanunutag. Nakapagkari akon ginitatang. Adya akon agabrod. Ngam no day ito'y laang ti pamuspusan. Tapno maliklik kag Arnaldo. Sige. Agawitan. Nasipngitan. Kasla makatututo pa'y. Intan Maria. Saan ko ang maawat na ito'y? Arnaldo! Makapungtutak una iti daya Ferdy, mama. Ah, Saan ka nakatapel? Ang mga nuan niya tinaaramid ko iti daya logo. nagkita kayong gayam ka ni Ferdy? Kinitaw ni Malia nga agsasarita kami. Katjak maaklon da ito'y. Api ang napasamak kanyak da ito'y, mama. Agparbang ka. Isardig mo ti akinong iho. Ikaw ba talaga? Nakalamlag po ka lang arutan. Di ka payagi barbas. Ay. Abuyin ka pa yan. Ala, isardeng mo ti akinong. Madanaga na ka mga nawakaala ka iti sakit mo. Mrs. Solomon, da kayo. Namuak tinapasama kiti panagsasarita yung kadamalya kan Arnaldo, Ferdy. Isasakbay ang may sarsarak ti anak ko. Kasarita ka anay bag. Anya ti kayat yung asawan? Manu agatad ti kasapulam tapno adaywam ni Malya. Ha? Bueno, siya kun ti mangikadang numano. Ti itod ko agatad. 3 milyon. Kasukat ti pananglipat mo kani Malya. Nababaunay ti panagkita yung kanya, Mrs. Solomon. Amok abak nang kayo. Ngam oray mano arirew. Saan ko nga ilako ti kinatao? Maaag ka. Saan mo akabala na taggadaan day tagatan? Mrs. Solomon,
napatpatag kanyak ti kinatalgad ni Malia. Amok ang maipadan tulaan kadagiti babae anagay ayaman ni Arnaldo. At pagpakasyak ka na ngayon, tatang. Saan na kumapilitin na makikasar kini Arnaldo? Ni Ferdy kay Ayatek. Ladingitak, saan ako ang nakapagked-ked kini Madam Solomon? Tamabain naklaunay king kuwana. Nagkarikan niya kat impasigurado na anatalgad to ti kasasaan mo titinda ni Arnaldo. Saan na may turayan ti puso kanakam ni Arnaldo? Lading itik, tatang. Asupringan kayo. Anya ti pangpangga pamalya. Nunaskan nga agabrudak man. Tapno maliklikak ni Arnaldo, tatang. Aramidak. Di nakpagpungtutay. Saan ka, Apo Manaw? Itay pala nga tumtumram dagiti luwa malya. Makapapabawi ka kadimot lang kasi murot kanya. Amo, ama ka pong tutlaunay ni tatang. Kalpasan na maduktalan. Pimanawag ije balay. Saan ko kumamat nga aramidan dayto? No saan nakapilitan na makikasar ka ni Arnaldo? Malya, nasinaw ka nga idatag ko iti altar. Nalabit a pagarupunda ang nakaalayutan. Isogon dawayan ta ti mangisagana kadag iti papeles. Akasapulan ta iti panagkasarta. Hindi ko mapailangan naramit na daytoy. Nasa isayaat ko mga paiso. No nakapagkasartan, awanin ti maaramidan ni Arnaldo. Iti dayto nga inaramid ta. Ad-adan ti pungtot na. Kasapulan nga aklunan na ti kinapudno. Mga no sa pulan na ta. Katdakas ti aramidan na kan ka. Saan arumbang agbutang kaking kuha na Malya? Ala, sumarding kan nga agsangin. Makapagkasarta lakit di. Agpakita tantot kinitatang mo. Amo ka makapungtot ni tatang. Iti dayto yung inaramid ko. Kayat ko, nga agpakita tanto lang into nalpasan dagiti papeles iti panag-abroad ta. Nadigitik launay, Madam Solomon. Gapo iti panigi papilit ko matulagan ti kasarda kini Arnaldo. Naduktalak na ang ganitay bigat nga awanan ni Malia iti kwarto na. Ani, ngambang damdaman ni Arnaldo, ugaputa nagkariakan ko na. Inaramid ko amin, akabaelak, tama ba na kada kayo? Kaya kaputa nagkari kayo ba't anatalagad to ti kasasaan ni Malia, kini Arnaldo. Tukas pagarigan nga kasarda. Oh, Kinapudno na. Nagpungtutak iti rabe kaputa imbaga ni Malia nga agabron tapno maadaywan na ni Arnaldo. magan no pambarnalaan ti agabron, ngam ti pudno at simorotan kini Ferdi. Ay, nalabay akas tangag paiso ti napasamak, Madam. Oh, maag ti anak mo. Inkuktar natin ay magagasat. Nga marami ti amin na kabaelak, tapno masapulak ito. Yati ko na. Kaya't nasawan, sanda pa anak adayo. Sakbay ay makapagkasarda, masapulan tayo na. Nung naskan adang ranyo ni Ferdi, nakasagana kagbay ti tidak kalagatan. 3 milyon ti injayak ni Ferdi, tapno adaywan na ni Malia. Uray na yun nakpay. May patungpal yun lang tibilin ko. Sige. Nahila, bye. Oh, bakawan ng naklangan niya po siya. Oh, Ferdi. Magsasarunod ay kapanagoyong mo, iho. Isardeng mo ti agin, oh. Agaluwad day di afer di no masarakak, mama. Imbabainag. May siya ako ti makamot ti taba nga garnito. Adan kinasarita. Magsasarunon ta panagoyok mo. Ipan kay ti doktor.
Kaumadyanan na. Matong palamat lang ti arapahap ta. Urahin talabiit ti mangkasat kadata. Aping aglamlam mi iskamalya. Ang nanervyos ak. Dak maawatan. Nakapayang kastoy ti marikilig na. Kalpasan ti kasalta. Umalayutan na dagos. Tapno saan data amasarakan. Mabuti nga na niya ti Aramiden ni Arnaldo. No mabirukan data. Ha? Amalia! Aging ganad! Nakapipigsa! Merde! Kasatan tayo ito eh! Diyos ko! Kasat ba kami ko ba? Diyos ko, aftershock manan. Pagkagano niya tayo pasawak ni Arnaldo sa ospital. Abusta na dagsan ti sakit na. Oh, Diyos ko, pakawanan na kumaapo. Nalabit apang riing mo na ito'y kanyak. Takayat ko pa yan ti pumatay para laang iti anak ko. Tatang! Kung nagtanda ka sa napasamak ka na kayo! Napiksa na aging ganad, Malia. Na yung paglagan ta sa anak-anaan anaw. Ay, na yung pagmaan ta nagparang kayumot lang kanyan. Ada kami iti opisina ni Judge, edi naging ginatatang. Tatang! Pakawanin ko ba? Nakapagkasar kami kini Ferdy. Agasawa kami. Adya. Ore naging ginatatang. Sana na ita tinakatubang iti panagkasarme. Agpakada kami matan kada kayo, tatang. Sakbayan nagkasar kami kini Ferdy. Nagtulad kami nga gabrod kami. Sapay ko ma, tamaawat akong tatang. Anak ko, pakawanan ko ma. Gapo, iti panagbain, kinaimpag ni Madam Solomon kanyak. Ay, uray anya gayam ti tawel, adumtag. No naikari, ada kayo ti agkagasa. Matong panlat. Ay, kablaawan kayo, anak ko. Agyaman ak tatang. Agyaman kami, tatang. Inaramid bilang tirumbang. Inlaban mi, dayan ayat mi. Takayat mi anaragsak ti panagdan naming agasawa. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe tamit den tapno mangigam tumanen tayo sa marunungan kami patangatang agyaman na pagayam.